dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita lanjutkan kembali kajian kita di pagi hari ini dalam bacaan kitab Shufaat min Sabril Ulama sampai kepada bagian al-ulama ul-uzzab, para ulama yang tidak menikah. Kemarin yang pertama kita membaca biografinya Imam Yunus bin Habib Al-Basri radhiyallahu taala anhu. Ya, bagaimana beliau ini di sini dikatakan termasuk orang yang luar biasa, dan beliau juga mengajarkan kepada kita bahwasanya di dalam menuntut ilmu adalah perlu yang namanya duduk lama dengan guru. Yang namanya nuntut ilmu butuh waktu yang lama. Selanjutnya di sini dikatakan Bismillahirrahmanirrahim, wa minal ulama al-uzzab al-imam az-zahid al-abid al-muhaddith al-faqih al-jabal al-thiqatu ar-ridha adim an-nadhir fi asri Abu Nasr Bishr ibn al-Harith bin Abdurrahman al-Marwazi thumma al-Baghdadi al-mashhur bi ism Bishr al-Hafi. ولد في مروى سنة 150 ونزل بغداد وتوطنها وسمع بها الحديث وأخذ عن شيوخ كثير في بغداد وغيرها منهم حماد بن زيد وعبد الله بن المبارك وعبد الرحمن بن مهدي ومالك بن أنس وأبو بكر بن عياش والفضيل بن عياض وغيرهم. وروى عنه جماعة من الأئمة الكبار منهم أحمد بن حنبل وإبراهيم الحربي وزهير بن حرب وسري السقطي والعباس بن عبد العظيم ومحمد بن حاتم وآخرون. وسمع الحديث أسمعه وعدل وجرحه وثق وضعف ثم اعتزل الناس واشتغل بالعبادة ولم يحدث وصار علما من الأعلام في الزهد والعبادة والتقوى والورع. وقد أثنى عليه غير واحد من الأئمة في عبادته وزهادته ونسكه وتقشفه وورعه. وقيل له بأي شيء تأكل الخبز فقال أذكر العافية فأجعلها إداما. ومات رحمه الله تعالى سنة 227 من الهجرة عن 77 سنة من العمر. Di sini dijelaskan termasuk daripada al-ulama al-uzzam. Beliau adalah seorang imam zuhud, ahli ibadah, muhaddits, faqih, ya. Ajimun nadhir fi asrih. Beliau ini orang yang enggak ada yang seperti beliau di zamannya ini. Beliau ini orang luar biasa. Namanya Abu Nasr Bishr ibn al-Harith bin Abdurrahman al-Marwazi Summa al-Baghdadi, yang lebih sering dikenal dengan Imam Bishr al-Hafi. Sering kita dengar ya nama ini, Bishr al-Hafi, Bishr al-Hafi. Beliau lahir pada tahun 150 Hijriah di salah satu kota Marwa. Kemudian beliau pindah ke Baghdad. Di situ beliau belajar dengan para ulama, di antaranya Imam Muhammad bin Zaid, Imam Abdullah bin Mubarak, Imam Malik bin Anas, Imam Fudail bin Iyad, dan masih banyak lagi. Dan banyak juga yang belajar kepada beliau, di antaranya Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ibrahim al-Harbi, Imam Zuhair bin Harb, Imam Sari as-Saqati, Imam Abbas bin Abdul Azim, dan masih banyak lagi murid-muridnya beliau. Wa sami'a al-hadits wa asma'ahu. Beliau setelah menuntut ilmu, mengambil hadis, sanad, juga beliau mendengarkan dari para ulama-ulama di zamannya. Kemudian beliau juga memperdengarkannya atau menjelaskannya. Wa ajjala wa jarraha wa thaqa wa dha'afa. Beliau juga di dalam ilmu hadisnya, dari mensahihkan, mendhaifkan, mana yang sahih, mana yang dhaif, ya, mana yang hasan, mana yang maudhu. Tsumma i'tazala an-nas wa ishtaghala bil ibadah. Setelah itu beliau sudah sampai di titik itu, beliau lebih memilih untuk uzlah dan sibuk untuk beribadah, menyibukkan dirinya untuk ibadah, wala hadis. Sudah lagi enggak menjelaskan lagi. Wa shara 'alaman minal a'lami fi zuhdi wal ibadah wat taqwa wal wara. Ya, akhirnya karena beliau uzlah, menyendiri, enggak gabung dengan masyarakat, akhirnya beliau jadilah sosok orang yang zuhud, ibadahnya luar biasa, takwanya luar biasa, waraknya luar biasa.
wa qad athna alaihi ghairu wahidin minal a'immah, sehingga bukan satu dua yang memuji beliau fi ibadati, di ibadahnya beliau itu diakui oleh banyak para ulama. Wa zahadati, zuhudnya beliau, enggak cintanya dunia, itu juga diakui, dipuji. Wa nusuki wa taqashshufihi, kemudian kesederhanaannya beliau, nusuknya beliau, kemudian waraknya beliau, ini semua banyak dipuji oleh para ulama-ulama di zamannya dan diakui beliau adalah orang yang luar biasa. Hingga pernah sekali beliau ditanya, qila lahu bi ayyi syai'in ta'kulu khubza, wahai imam, apa lauk yang engkau makan ketika engkau ini makan roti? Temannya makan roti itu apa? Kalau kita kan biasanya selai ya, atau mentega atau apa, meses dan segala macam. Beliau ditanya, apa lauknya ketika kamu makan roti? Maka beliau menjawab, faqala adhkurul afiyah fa'j'aluha idama. Saya ketika makan roti itu saya hanya mengingat-ingat saya diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan itu saya jadikan sebagai lauk saya. Saya jadikan sebagai teman makan roti saya. Jadi artinya apa? Ya enggak ada temannya. Roti aja beliau punya. Dan kesehatan, kesejahteraan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada beliau, itu beliau ingat dan beliau jadikan itu sebagai lauknya. Jadi syukurnya luar biasa. Kadang kita sudah dikasih yang nikmat, pakai meses, pakai coklat, masih enggak ada syukurnya. Nah, ini bagaimana kisahnya para ulama ini luar biasa. Kan yang beliau ini sampai tingkatnya luar biasa di sisinya Allah Subhanahu wa taala. Beliau meninggal pada tahun 227 Hijriah pada umur 77 tahun. Qala Ahmad ibn Mahan, su'ila Ahmad ibn Hanbal an mas'alatin fil wara', faqala ana astaghfirullah la yahillu li an atakallama fil wara' wa ana aqulu min ghallati Baghdad. Law kana Bishr ibn al-Harith salaha an yujibaka anhu li'annahu kana la yaqul min ghallati Baghdad wa la min ta'ami sawad. Qala al-Hasan ibn Muhammad bin Ayyub, sami'tu Ahmad ibn Hanbal yaqul laula Bishrun wa ma narju min istighfarihi lana lakunna fi 'udratin. Ini berkata Imam Ahmad ibn Mahan, pernah sekali waktu Imam Ahmad ibn Hanbal ditanya mengenai tentang permasalahan wara', berhati-hati. Faqala, maka beliau Imam Ahmad menjawab, anastaghfirullah la yahillu li an atakallama fil wara'. Astagfirullah, ana enggak pantas untuk bicara mengenai tentang permasalahan wara', sedangkan ana makan makanan yang dihasilkan dari kota ini yang saya ambil ini. Lau kana Bishr ibn al-Harith, kalau orang yang ditanya yang menjawab itu Bishr al-Harith, maka dia akan menjawab Anda pertanyaan ini. Kenapa? Karena dia enggak makan dari hasil yang ada di kota tersebut. Saking beliau itu waraknya luar biasa. Faqala Al-Hasan ibn Muhammad, beliau ini juga pernah mendengar Imam Ahmad ini berkata, laula Bishrun ma narju min istighfarihi lana lakunna fi 'udlatin. Kalau bukan karena Imam Bishr, apa yang kami harapkan dari istighfarnya beliau buat kita ini, maka kita ini akan dalam kehancuran, dalam kerusakan, terlantar, kacau. Saking beliau termasuk pujiannya ini Imam Ahmad kepada Imam Bishr al-Hafidh. Wa qala Al-Hasan ibn Laith Ar-Razi, qila li Ahmad yaji'uka Bishr ibn al-Harith, qala la tu'annun asy-syekh, nahnu ahaqqu an nadhhaba ilayh. Wa qala Abu Bakar al-Marrudi, sami'tu Aba Abdullah wa dzakara Bishr ibn al-Harith,
Faqala laqad kana fi unsun wa qala ma kallamtu qala Abdul Fattah kana al-Imam Ahmad yaktafi bi mujalasatihi wa musyahadatihi wa musyahamatihi fahazm. Dikatakan qala al-Imam Al-Hasan ibn Laith Ar-Razi, Imam Hasan ibn Laith Ar-Razi, beliau berkata, pernah sekali waktu Imam Ahmad ini berkata kepadanya, yaji'uka Bishr ibn al-Harith, Imam Bishr al-Hafi ini mau datang kepada engkau Imam Ahmad. Katanya beliau, la tu'annunu syekh, jangan kamu bikin capek orang tua, apalagi dia seorang syekh, seorang guru, seorang ulama besar. Katanya, nahnu ahaqqu an nadhhaba ilaih, kami yang lebih layak untuk mendatangi beliau. Ini termasuk adab jika kita itu punya guru, kita belajar, ya, maka yang lebih layak untuk mendatanginya itu ya kita sebagai murid, bukan gurunya yang datang kepada kita. Apalagi dia seorang yang lebih tua, seorang syekh, maka kita yang lebih berhak, lebih layak, lebih pantas untuk mendatangi mereka sebagai guru kita. Dan pernah dikatakan oleh Abdul Fattah, karena Imam Ahmad yaktafi bi mujalasatihi wa musyahadatihi wa musyahamatihi fasbu. Imam Ahmad bin Hanbal itu beliau sudah merasa cukup dengan duduk bersama Imam Bishr al-Hafi, dan duduk dengan memandangnya, ya, dengan menciumnya, itu beliau sudah merasa cukup. Ini orang luar biasa ini, orang top ini, sudah cukup sama beliau. Wa qala Imam Ahmad innama qawiya Bishr ay ala ma kana alaihi min al-ibadah wa zuhdi wal war'i wal fadail al-aliyah li'annahu kana wahdahu wa lam yakun lahu 'iyal laysa man kana mu'ilan kaman kana wahdahu law kana ilayya ma balaitu ma akaltu wa law taraka an-nasu tazawwuja man kana yarfa'u al-'adu la buka usabi baina yaday abihi mutasakhitan yatlubu minhu khubzan afdal min kadha wa kadha fa aina an yalhiqahu al-muta'abbidu al-'azab. Imam Ahmad ini beliau pernah berkata, tahu nggak resepnya Imam Bishr al-Hafi ini kenapa beliau itu lebih kuat, ibadahnya kuat, zuhudnya kuat, waroknya kuat, semuanya kuat. Beliau itu sampai dapat derajat yang tinggi. Katanya Imam Ahmad, li'annahu kana wahdahu, karena beliau ini ya sendirian. Walam yakun lahu iyal, beliau nggak punya keluarga, nggak punya anak, nggak punya istri, jadi nggak ada tanggung jawabnya. Laisa man kana mu'ilan kaman kana wahdahu. Tentunya berbeda seseorang yang berkeluarga, punya keluarga, sama yang nggak berkeluarga. Yang punya keluarga tentunya dia pasti punya kesibukan, punya tanggung jawab, harus mencari nafkah, ya, duduk sama anak istrinya dan segala macamnya. Tapi kalau orang yang sendiri, ya, gak ada yang membebaninya, ya, gak ada yang gelandoti. Katanya beliau, kalau misalkan semua orang ini meninggalkan yang namanya pernikahan, karena yarfaul adu, siapa nanti yang mau menghadapi musuh kalau misalkan ada musuh datang? La buka usabi baina yaday abihi mutasakhitan, tangisan seorang anak kecil yang dia itu merengek, ingin meminta sebuah roti atau sepotong roti kepada ayahnya, itu katanya beliau lebih utama dari ini dan ini dan itu semuanya. Fa aina an yalhiqahu al-muta'abbidu al-azab, dari mana nanti orang yang tidak menikah itu mendapatkan fadilahnya tangisan itu tadi. Jadi di dalam berkeluarga itu, rumah tangga itu ladangnya pahala luar biasa. Kalau kita mau tahu, kita mau mempelajarinya, kita mau memperhatikannya, ternyata di dalam rumah tangga itu isinya semua ladang pahala.
Kalau kita enggak mengambilnya, ya maka kita ketinggalan fadilahnya. Atau justru kalau kita melanggarnya, mungkin bisa kita mendapatkan dosanya. Hanya orang yang menikah itu ya juga pahalanya luar biasa. Wa qala al-Imam Ahmad yawma balagha mautu mata rahimahullah wa lam yakun lahu nadhirun fi hadhihi al-ummah illa 'Amir bin Abdi Qais wa la tazawwaja kana qadama amruhu wa ma taraka ba'dahu mithlah. Wa qala Muhammad ibn al-Muzanna qultu li Ahmad ibn Hanbal ma taqul fi hadha ar-rajul faqala li ayyur rijal qultu Bishr faqala li ma mathaluhu 'indi illa mathalu rajulin rakaza rumhan fil ard thumma qa'ada minhu 'ala sinan fa hal taraka li ahadin mawdi'an yaqudu fihi inda qaulul Imam Ahmad. Di sini disebutkan ketika Imam Ahmad itu mendengar kabar kematiannya Imam Bishr al-Hafi, dia mengatakan mata rahimahullah wa lam yakun lahu nadhirun fi hadhihi ummah. Beliau meninggal dunia dan enggak ada orang yang setara dengan beliau di zamannya kecuali Amir bin Qais. Walau tazawwaja kana qad tamambu. Kalau Imam Bishr al-Hafi beliau menikah, maka beliau lebih tinggi. Beliau lebih sempurna. Mataraka ba'dahu mithlahu. Dan tidak ada yang seperti beliau setelahnya. Jadi ada pernikahan karena Imam Amir bin Abdi Qais dia menikah, Imam Bishr al-Hafi dia tidak menikah. Kata Imam Ahmad kalau beliau menikah, maka beliau lebih sempurna lagi. Pernah sekali juga Imam Ahmad bin Hanbal itu ditanya oleh Imam Muhammad ibn Muzanna, "Ma taqulu fi hadzal rajul?" Wahai Imam Ahmad, apa pendapatmu tentang sosok orang ini? Siapa dia? Katanya Bishr al-Hafi. Maqala li, oh beliau. Pendapat saya, ma mathaluhu 'indi illa mathalu rajulin rakaza rumhan fil ard. Beliau memberikan perumpamaan sosok Imam Bishr al-Hafi ini bagi saya itu seperti layaknya seseorang menancapkan tombak dan kemudian dia duduk di ujung tombaknya itu. Saya mau tanya, fahal taraka li ahadin mawdi'an yaqudu fi? Kalau sudah duduk di atas ujung tombaknya itu, kira-kira ada enggak orang yang bisa duduk di sebelahnya? Masih ada tempat enggak untuk orang itu bisa duduk di tempatnya? Enggak ada. Artinya apa? Ya sudah, beliau ini enggak ada tandingannya. Itu pendapatnya Imam Ahmad bin Hanbal mengenai tentang sosoknya Imam Bishr al-Hafi. Sa'a ba'dahum qaumun likay yudrikuhum falam yaf'alu wa lam yulamu wa lam yalu. Banyak sekali orang yang ingin menyusul beliau, namun banyak yang tidak sampai ke beliau. Jadi beliau ini orang yang luar biasa, Imam Bishr al-Hafi. Wa qala Abdul Fattah wa athna alaihi tilmidhu al-Imam Ibrahim al-Harbi alladhi kana yushabbahu bi Ahmad bin Hanbal thana'an ma ra'aitu mithlahu qila fi madhi aqil. Qala Ibrahim al-Harbi ma akhrajat Baghdad atama aqlan minhu wa la ahfadha lil lisani min Bishr ma 'urifa lahu ghibatun li muslim ka'anna fi kulli sya'ratin minhu aqla walau qusima aqlu ala ahli Baghdad la saru 'uqala wa ma naqasa min aqlihi shay' wa ti'an nasu 'aqibahu 50 sanah. Qala Abdul Fattah, muridnya Imam Bishr al-Hafi, beliau yang bernama Imam Ibrahim al-Harbi. Beliau pernah memuji seperti pujiannya Imam Ahmad bin Hanbal, mara'aitu mithlahu. Saya enggak pernah melihat sosok seperti Imam Bishr al-Hafi, orang luar biasa. Imam Ibrahim juga mengatakan ma akhrajat Baghdadu atamma aqlan minhu wala ahfadha lisani min Bishr. Sungguh Baghdad, kota Baghdad tidak mencetak seseorang yang akalnya paling sempurna, yang lisannya paling terjaga melebihi daripada Imam Bishr al-Hafi.
Jadi akalnya luar biasa, akil, alim, semuanya. Dan lisannya, beliau orang yang paling menjaga lisannya. Dikatakan ma'urifa lahu ghibatun li muslim. Tidak pernah didapati beliau ini menggunjing seorang muslim, saking menjaga lisannya. Dikenal beliau ini gak pernah menggunjing. Nah, kalau kita mungkin tiap hari mesti ada menggunjingnya, tapi beliau selama hidupnya tidak dikenal pernah menggunjing seorang muslim, satu muslim aja nggak pernah, apalagi banyak. Ka'anna fi kulli sya'ratin minhu agla. Seakan-akan, katanya beliau Imam Ibrahim, seakan-akan setiap rambutnya beliau ini itu adalah akal pikirannya beliau. Kenapa? Karena tahu bagaimana dampaknya riba, dosanya riba, dan segala macam. Walau qusima aqlu ala ahli Baghdad la saru rubala wa mana qasa min aqli syai. Katanya beliau, kalau seandainya akalnya Imam Bishr al-Hafi ini dibagi-bagi kepada penduduk ahli Baghdad, maka semua ahli Baghdad ini akan menjadi orang yang akil, yang alim, dan gak berkurang sedikit daripada kealimannya beliau. Ini luar biasa Imam Bishr al-Hafi. Wa qala al-Khatib al-Baghdadi kana Bishr mimman faqa ahla asri fil wara' wa zuhud wa tafarrada bi wufuril aqli wa anwa'il fadli wa husnil tariqa wa istiqamatil madhhab wa 'uzufin nafs wa isqatil fudul wa kana katsirul hadith illa annahu lam yansib nafsahu lirriwayah wa kullu ma sami'a minhu fa inna ma huwa 'ala sabilil mudzakarah. Imam Khatib al-Baghdadi beliau mengatakan bahwasanya Imam Bishr al-Hafi ini beliau orang yang lebih unggul pada zamannya dari segi kewaraannya, dari segi zuhudnya, dari segi kejeniusannya, dan berbagai macam keutamaan. Kemudian wa husnul thariqah, beliau punya thariqah, ya, punya manhaj, punya metode. Kemudian keistiqomahannya, kemudian menjaga kehormatan dirinya, beliau lebih unggul. Karena katsirul hadis, beliau juga punya banyak hadis, namun beliau tidak mendedikasikan dirinya untuk meriwayatkan hadis, karena beliau setiap apa yang beliau dengar itu beliau sampaikan lagi ala sabilil mudzakarah, sampaikan aja, begitu aja. Wa qala al-Khatib al-Baghdadi wal Hafidz Ibnu Katsir wa hina مات بشر اجتمع في جنازته أهل بغداد عن بكرة أبيهم فأخرج بعد صلاة الفجر فلم يستنقر في قبره إلا بعد الأتمة وكان النهار نهارا صائبا فيه طول. قال يحيى بن عبد الحميد الحماني رأيت أبا نصر التمار وعلي بن المديني في جنازة بشر يصيحان في الجنازة هذا والله شرف الدنيا قبل شرف الآخرة. قال الذهبي كان له جنازة عظيمة أخرجت من غدوة فلم يحصل في قبره إلى الليل من الزحام. انتهى. Dikatakan mengenai tentang kisah kematiannya Imam Bishr al-Hafi. Imam al-Khatib al-Baghdadi, kemudian Imam al-Hafidz Ibnu Katsir, beliau memberikan kesaksian ketika meninggalnya Imam Bishr al-Hafi ini, semua berbondong-bondong orang datang bertakziah kepada beliau, ingin ikut menghantarkan beliau ke kuburannya. Jadi dikatakan yang menghadiri jenazahnya beliau saking penuhnya itu dari mulai rumahnya sampai ke tempat kuburannya itu penuh lautan manusia, hingga dikatakan bahwasanya dari mulai keluar rumah jenazahnya sampai ke kuburnya itu mulai pagi sampai malam baru sampai ke kuburannya, saking penuhnya manusia yang hadir, saking suksuan orang-orang yang hadir. Dikatakan oleh Imam Yahya Ibnu Abdul Hamid, kemudian dikatakan oleh Imam Abu Nasr At-Timari
Dan Imam Ali Al-Madini beliau mengatakan bahwasanya hadza wallahi syarafud dunya qabla syarafil akhirah. Demi Allah, ini adalah kemuliaan di dunia yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada beliau sebelum nanti kemuliaan di akhirat yang Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepada beliau. Kita bayangkan mulai dari keluar rumahnya pagi sampai ke liang lahatnya itu di malam hari karena penuh dengan lautan manusia yang menghantarkan beliau. Kehilangan sosoknya Imam Bishr Al-Hafi. Wa inna ma ataltu ba'd al-italati fi tarjamati Bishr Al-Hafi li'anna al-marbuza fi adhani ba'd an-nas annahu sufi darwish min ad-darawish wa mughafalan min al-mughafalin as-salihin wal waqi'u annahu kana min kubari uqala'il ummah wa ulamaiha wa sulahaiha rahimahullahu ta'ala wa radhiyallahu ta'ala anhu. Ini katanya pengarang kitab, kenapa saya panjangkan ini kisahnya Imam Bishr Al-Hafi ini ya, agak panjang gitu, sebutkan riwayatnya, biografinya, kemudian pujian-pujiannya. Sebab banyak orang-orang itu yang memahami sosoknya Imam Bishr Al-Hafi itu adalah hanya sebatas seorang sufi, hanya sebatas seorang kaum solehin yang tidak ditoleh, tidak dilihat, dianggap biasa saja. Wal waqi, namun hakikatnya beliau ini adalah seorang ulama yang besar, alim, kemudian soleh, taqi, naqi. Jadi bukan hanya seorang sufi aja, bukan hanya seorang soleh aja, tapi beliau juga termasuk orang yang alim, min ulama'il kubar fi zamanihi. Jadi beliau ini ingin menekankan bahwasanya beliau ini bukan hanya sekedar orang-orang sufi saja, tapi ada ilmunya. Makanya kalau kita mau mengikuti jalurnya para kaum sufi, maka kita harus berilmu. Karena kaum sufi mereka itu semua hanya berilmu, bukan hanya ibadah, tapi ada punya ilmunya, sehingga kita ketika berjalan menuju Allah, ibadah mereka tidak salah. Kenapa? Karena punya ilmunya. Jadi bukan dipikir bahwasanya kaum solehin, orang-orang soleh, orang-orang sufi, mereka itu orang-orang bodoh. Enggak, mereka itu orang alim. Ya, kalau enggak alim maka mereka enggak akan menjadi begitu. Jadi beliau ini ingin ditekankan bahwasanya mereka ini juga orang-orang yang alim. Kemudian wa minal ulama al-uzzab al-imam al-mujtahid Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir At-Tabari al-hujjah al-mufassir al-muhaddith al-faqih al-usuli an-nadhar al-muqri al-mu'arrikh al-lughawi al-nahwi al-arud al-adib al-rawiyah al-sya'ir al-muhaqqiq al-mudaqqiq jami'ul ulum wal mafakhir wa dhus sama wa ad-dasani fi wal ma'adhir al-mujtahid wal mutlaq wa ahadu a'immati dunya ilman wa dinan wa hifdhan wa kathrat ta'alif jiyad. وقد طبقت شهرته الآفاق وصار اسمها العالم المفرد عند الإطلاق وقد ترجم له الحافظ الخطيب البغدادي ترجمة واسعة كما ترجم له العلامة ياقوت الحموي ترجمة حافلة وعارفة منقطعة النظير فأقذف هنا جملا من ترجمة الزاهرة الحافظ عن هذين المؤرخين الجليلين رحمهم الله تعالى. Ini sekarang kita membaca biografinya, disebutkan biografinya Imam Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir At-Tabari. Imam Muhammad ibn Jarir At-Tabari yang beliau ini orang luar biasa. Ya, ilmunya luar biasa ini. Dari beliau dari mufassir, muhaddits, faqih, ahli usul, ya ahli sejarah, ahli nahwu, ahli arud, semuanya ini luar biasa. Seorang muhaqqiq, seorang mudaqqiq, ya, yang lebih dikenal dengan tafsirnya beliau, tafsir Imam Ibn Jarir At-Tabari. Fa'aqul wulida fi baladi Amul min bilad Tabaristan sana 224 wa hafidha al-Quran wa umruhu 7 sinin wa kataba al-hadith wa umruhu 9 sinin wa rahala fi talab al-ilmi yafi'an wa umruhu 12 sanah
في عام 236 حين سمح له أبوه بالرحلة ودخل بغداد بعد وفاة أحمد بن حنبل سنة 241 فلم يلقه وطاف أكالم الإسلام تحصيل العلم ولقاء العلماء فجال بلاد خراسان والعراق والشام ومصر. Nah, beliau ini lahir di kota Tabaristan tahun 224 Hijriah dan beliau sudah menghafal Al-Quran ketika umurnya 7 tahun. Sudah hafal Al-Quran, umur 9 tahun beliau sudah mulai menulis hadis. Kemudian umur 12 tahun beliau sudah mulai rihlah untuk menuntut ilmu setelah diberikan izin oleh ayahnya. Dan beliau mulai rihlahnya umurnya masih sangat belia, yaitu 12 tahun. Beliau masuk ke kota Baghdad karena dikala itu sebagai senternya. Beliau datang ke sana setelah sepeninggalnya Imam Ahmad bin Hanbal. Jadi beliau enggak mendapati atau enggak berjumpa dengan Imam Ahmad bin Hanbal. Di situ beliau mulai Baghdad, kemudian ke Khurasan, kemudian ke Irak, kemudian ke Syam, ke Mesir. Beliau keliling sampai akhirnya beliau kembali menetap di Baghdad sampai meninggalnya beliau. Wa qad haza maqamal imam fil ilm wa fi muqtabali syababi. ثم غدا إماما فذا مشهودا له مرجوعا إليه في كل العصور وعلى مر الدهور. Beliau ini mendapatkan kedudukan al-imamah fil ilm wa huwa fi muqtabali syababi. Masih muda, beliau ini masih muda, itu sudah menduduki al-imamah, kedudukan imam. Lalu beliau umurnya itu masih muda kategorinya. Imam fil ilm, di ilmunya itu sudah luar biasa. Hingga akhirnya beliau menjadi imam yang luar biasa, dikenal menjadi rujukan para ulama, rujukan orang-orang di zamannya beliau. Qala al-Imam al-Hafidz Abu Bakar al-Khatib kana ahada a'immatil ulama yuhkamu bi qawlihi wa ruj'u ila ra'yihi lima'rifatihi wa fadlihi wa kana qad jama'a min al-ulumi ma lam yusharriku fihi ahadun min ahli 'asrihi. وكان حافظا لكتاب الله عز وجل عارفا بالقراءات بصيرا بالمعاني فقيها في أحكام القرآن عالما بالسنن وطرقها وصحيحها وسقيمها وناسخها ومنسوخها عارفا بأقوال الصحابة والتابعين ومن بعدهم من الخالفين في الأحكام ومسائل الحلال والحرام عارفا بأيام الناس وأخبارهم. Katanya Imam Hafidz Abu Bakar Al-Khatib, beliau mengatakan bahwasanya Imam Ibnu Jarir ini adalah salah satu dari imam ulama, pentolan ulama yang luar biasa, yang mana ucapannya itu dipegang, ucapannya itu menjadi sebuah hukum. Kemudian wa yurja'u ila ra'yihi, orang-orang itu kembali kepada pendapatnya beliau. Ma'rifatihi wa fadlihi, karena mereka tahu sosoknya Imam Ibnu Jarir at-Tabari ini seperti apa, ilmunya seperti apa, ya takwanya seperti apa. Dikatakan bahwasanya beliau ini memiliki ilmu sampai ke derajat ilmu yang enggak diseterai oleh siapapun di zamannya. Ya hafal Al-Quran, ya ilmu di dalam qiraatnya, tahu makna tentang Al-Quran juga beliau mendalaminya, hukum-hukum yang ada di dalam Al-Quran, ya sunnah-sunnahnya, ya, yang sahih, kemudian yang nasikh, yang mansukh, yang dihapus, yang ditetapkan. Kemudian beliau tahu betul bagaimana ucapan-ucapannya para sahabat, para tabi'in, ya, dan orang-orang yang setelahnya itu di zamannya beliau, orang yang betul mengerti tentang al-halalu wal haram. Beliau orang alim yang luar biasa. Beliau juga punya kitab-kitab, karangan kitab yang luar biasa juga. Qala al-Khatib wa sami'tu as-Simsimi yahki anna Ibn Jarir makatha 40 sana yaktu fi kulli yawmin 40 waraqah. Wa haddatha tilmidhu Abu Muhammad Abdullah ibn Ahmad ibn Ja'far al-Farghani
في كتابه المعروف بكتاب الصلة وهو كتاب وصل به تاريخ ابن جرير أن قوما من تلاميذ ابن جرير حصلوا أيام حياته منذ بلغ الحلم إلى أن توفي وهو ابن 86 سنة ثم قسموا عليه أوراق مصنفاته فصار منها على كل يوم 14 ورقة وهذا شيء لا يتهيأ لمخلوق إلا بحسن عناية الخالق. Katakan oleh Imam Al-Khatib, saya dengar dari Imam Simsim, beliau pernah bercerita bahwasanya Imam Ibnu Jarir At-Tabari ini selama 40 tahun beliau itu setiap harinya menulis 40 lembar. Kesaksiannya beliau selama 40 tahun itu setiap harinya menulis 40 lembar. Menulis tentang hadis, menulis tentang ilmu semuanya. Ngarangnya beliau 40 lembar setiap harinya. Juga kesaksian dari muridnya yang lain, yaitu Imam Abu Muhammad bin Abdullah bin Ahmad bin Ja'far Al-Farghani. Di dalam kitabnya beliau, yaitu Kitab Usilah, kitab yang berkaitan dengan sejarahnya Imam Ibnu Jarir ini. Dikatakan bahwasanya para murid-muridnya Imam Ibnu Jarir ini sepanjang hidupnya beliau, mulai Imam Ibnu Jarir ini balik sampai beliau meninggal dunia, mana beliau meninggal pada umur 86 tahun, itu dikumpulkan sama muridnya karangan-karangan beliau, dihitung kalau 86 tahun mulai dari beliau ini sudah balik sampai meninggalnya beliau, itu kalau mau dibagi itu mendapati setiap harinya beliau menulis 14 lembar. Setiap harinya 14 lembar. Ini kesaksian muridnya yang lainnya. Wa hadza syai'un la yatahayya'u li makhluk. Ini suatu semacam ini ya enggak mungkin ini bisa terjadi kecuali ada pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Dari sini kita bisa tahu bagaimana keberkahan waktunya beliau, keberkahan umurnya beliau, keberkahan hidupnya beliau. Bisa menulis sampai sebegitu banyaknya dan sampai sekarang dikenang namanya beliau dari ilmu tafsirnya dan ilmu-ilmu yang lainnya. Wa haka tilmidu Abu Bakar bin Kamil Ahmad bin Kamil Asy-Syajari Al-Qadhi sahibu Ibnu Jarir. Qala li Abu Ja'far hafidhul Qur'an wa li sab'i sinin wa shallaitu bin nas wa ana ibnu 8 sinin wa katabtul hadits wa ana ibnu 9 sinin. ورأى لي أبي في النوم أنني بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان معي مخلاة مملوءة حجارة وأنا أرمي بين يديه فقال له المعبر إنه إن كبر نصح بدينه وذب عن شريعته فحرص بي على معونتي على طلب العلم وأنا حينئذ صغير. Dikisahkan oleh muridnya beliau Abu Bakar Ibnu Kamil. Imam Ibnu Jarir ini pernah berkata kepada saya itu hafal Quran itu umur saya 7 tahun. Umur 8 tahun saya sudah ngimami orang. Umur 8 tahun sudah menjadi imam. Bukan karena suaranya enak, bukan karena hafalan Al-Quran, karena beliau orang-orang yang alim. Katabtul hadits wa ana ibnu 9 sinin. Umur 9 tahun beliau sudah mulai mengumpulkan hadis. Di sini ada bisyarah. Dari kecil itu beliau sudah mendapatkan bisyarah. Ayahnya beliau sekali waktu bermimpi. Di dalam mimpinya saya itu di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Jarir itu di hadapannya Nabi, dan ketika itu beliau membawa sekeranjang yang isinya batu. Satu keranjang itu. Saya sambil ngelempari main-main di hadapannya Nabi. Akhirnya sang ayah ini bertanya kepada seorang mengenai tentang makna mimpi tersebut.
Dijelaskan oleh orang yang ahli mimpi itu tadi, innahu in kabira nasuha fi dini wa dabba syariati. Oh, Anda punya anak ini nanti besarnya ini menjadi ulama besar, orang yang paham tentang syariat. Mulai semenjak itu saya punya ayah selalu betul menjaga saya dan mengarahkan saya untuk menuntut ilmu. Mulai dari kecil, sehingga saya menjadi sosok imam yang besar seperti ini karena ada perhatian penuh dari ayahnya dan bisyarah, kabar gembira dari mimpinya ayahnya. Wa kunna naktubu 'inda Muhammad ibn Humaid ar-Razi fa yakhruju ilayna fil layl marat wa yas'alu 'amma katabnahu wa yaqra'uhu 'alaina wa kunna namdi ila Ahmad ibn Muhammad ad-Dulabi wa kana fi qaryatin min qura' ar-Ray bainaha wa bain ar-Ray qid'ah thumma na'du kal majanin hatta nasira ila ibn Humaid fa nalhaqa majlisahu wa yuqalu innahu kataba 'an ibn Humaid fawqa 100,000 hadits. Pernah diceritakan juga beliau dengan temannya ini. Berdua sama temannya itu pergi ke Imam Ahmad ibnu Muhammad ad-Dulabi. Istilahnya ke salah satu gurunya. Beliau itu lari ya, sama temannya itu kayak balapan rally seperti halnya orang ya, kalau di sini sebutkan seperti orang gila lah, yang lari begitulah. Balapan menuju gurunya, mau menuntut ilmu, balap-balapan. Dan dikatakan bahwasanya saking seringnya mulazamahnya beliau dengan gurunya yang bernama Imam Ibnu Humaid, beliau itu nulis atau mengambil hadis sebanyak 100 lebih daripada 100.000 hadis. Kita bisa bayangkan bagaimana alimnya beliau. Wa sara fi hailati ila al-Kufah fa kataba fiha an adadin min al-muhaddithin min Abu Quraib Muhammad ibn Alla al-Hamdani wa kana hadha syarisul khuluq min kubar ashabil hadis. قال أبو جعفر حضرت باب الدار مع أصحاب الحديث فطلع من باب خوخة له الخوخ وأصحاب الحديث يلتمسون الدخول ويضجون فقال أيكم يحفظ ما كتب عني فالتفت بعضهم إلى بعض ثم نظروا إلي وقالوا أنت تحفظ ما كتبت عنه قلت نعم فقالوا هذا فسأله فقلت حدثنا في يوم كذا بكذا وفي يوم كذا بكذا. Pernah sekali beliau ini datang di Kufah. Beliau belajar kepada gurunya, ngambil hadis kepada Imam Abu Quraib Muhammad ibnu Ala al-Hamdani. Rombongan sama teman-temannya datang ke rumahnya itu, dan di depan pintu rumahnya itu beliau ada jendela kecil, dan semacam jendela kecil itu. Beliau sebelum yang lainnya masuk ini, itu ditanya dulu, ada enggak dari kalian ini yang menghafal apa yang telah dicatat dari saya, yang telah kalian catat dari saya, yang telah kalian dengar dari saya? Ada enggak di antara kalian yang hafal? Toleh sampai akhirnya mereka ini menoleh kepada Imam Muhammad ibnu Jarir ini. Ditanya, kamu ada hafal enggak hadis yang pernah beliau sampaikan ini? Ada. Nah, akhirnya teman-temannya, ini wahai Imam, ini beliau hafal ini. Akhirnya ditanya sama gurunya. Faqultu haddatsana fi min kadza bi kadza wa fi min kadza bi kadza. Oh ya, apa yang kamu dengar? Oh ya, engkau pernah berucap seperti ini di hari ini, seperti ini ucapannya. Begini. Di hari ini kamu mengucapkan ini. Di hari ini kamu mengucapkan ini. Bayangkan. Sak harinya hafal, seharinya tahu, menunjukkan bagaimana kecerdasannya Imam Muhammad ibnu Jarir at-Tabari. Sampai akhirnya beliau dipersilahkan masuk, ya, dipersilahkan masuk, kemudian diperdengarkan hadis, diriwayatkan hadis, jelaskan hadis-hadis, sampai akhirnya beliau ini mendengar hadis dari gurunya Imam Abu Quraib ini lebih daripada 100.000 hadis. Dan ketika itu murid-muridnya yang lain, teman-teman yang lain yang ngambil faedah. Kenapa? Karena beliau akhirnya gurunya ini mengeluarkan semua. Karena muridnya ini luar biasa. Muhammad ibnu Jarir
yang dikenal dengan Ibnu Jarir At-Tabari. Nah, setelah itu pun beliau mulai lagi rihlah ya, menuju ke Mesir, ke Syam. Kemudian beliau menulis atau mempelajari kitab-kitabnya dari kitabnya Imam Malik, kitabnya Imam Syafi'i, kemudian Imam Ibnu Wahab, dan banyak lagi daripada kitab-kitabnya beliau. Dan masih agak sedikit panjang ini mengenai tentang biografinya Imam Muhammad Ibnu Jarir At-Tabari yang insyaallah akan kita lanjutkan di pertemuan yang akan datang. Beginilah, ini sesuai dengan tujuannya pengarang kita menjelaskan al-ulama ul-uzzab, bukan untuk kita mengikuti tidak menikahnya, tapi kita mengikuti ibadahnya, takwanya, ilmunya, mengambil pelajaran hidup mereka semuanya agar supaya bisa kita aplikasikan di dalam kehidupan kita. Allah Ta'ala.